Baibulo la chichewa limene timawerengali linachokera kutiko. Nanga amene anachita publish komanso kumasulira anali ndani? The first Bible linalembedwa mchilankhulo cha Hebrews komanso lina Greek. Mchaka cha 382 AD, Papa Damascus anauza nyamata wina wotchedwa Jerome kuti amasulire Baibulo mchilankhulo cha Latin. Tinamvapo anzathu achikatolika akukamba za St. Jerome pachichewa amene kuti Jerome woyera, amene uja ndamene amasulira Baibulo kuchoka ku Hebrews ndi kupita ku Latin. Zimenezi zitatheka, anthu ambiri pa dziko lapansi sanagwirizane ndi Baibulo limeneli chifukwa zolembedwa zake zinali zopeka komanso zina zopanda umboni. Patatha zaka zochuluka dziko lapansi ligwiritsa ntchito Baibulo la Katolika, munthu wina wochokera ku Germany, Martin Luther, anagalukira ndi kuyamba kutsutsana ndi Akatolika. Iyeyu ankalemba mabuku odzudzula Papa komanso ndi amene anamasulira Baibulo mchilankhulo cha Germany. Mwachidule ndikuwuzeni kuti Martin Luther ndiye founder wa matchalichi onse a Protestant amene maona lero. Kungoyambira CCP, Assemblies of God, Baptist, Living Waters, Evangelical, onsewa anayamba kutsatira mfundo za Martin Luther. Ambiri tinamvako za mpingo wa Lutheran Church, amene aja anatenga dzina lawo kuchokera kwa Martin Luther. Atamasulira Baibulo komanso kuyamba kulimbana ndi Akatolika, anthu ambiri pa dziko lapansi anayamba kumpanga folo. Ena amapita kukambisa mpingo kandi wa Baptist, ena Living Waters, Assemblies of God, ena mpaka anayambisa mpingo nkutchwa dzina lake umatchedwa kuti Lutheran Church. Anthu onsewa anali ma idol ake amansirira. Mipingo yonseyi inayamba chifukwa cha mfundo za Martin Luther. Mwachidule ne kuti amapangidwa folo kwambiri pa dziko lapansi. Ku Britain kunali munthu winanso amene anali supporter wa Martin Luther, dzina lake anali William Tyndale. Iyeyu ankafuna kumasulira Baibulo mchingerezi koma aboma anamukaniza. Dziwani kuti mu nthawi imeneyi kunalibe Baibulo la chizungu, ndipo Tyndale anali ndi chidwi chofuna kuchita zimenezi. Komabe mfumu ya ku England, King Henry VIII, inamukaniza ponena kuti Baibulo ndi chinthu choyipa. Anthu akamba kumvesesa zolembedwa menemo ndiye kuti akhoza kudzawukira boma lake. Tyndale atamva mawu amenewa anasamukira ku Germany, kumene analumikizana ndi Martin Luther ndi kuyamba kumasulira Baibulo. Mchaka cha 1525 anakwanisa maloto ake pamene anamasulira chipangano chatsopano. 1530 anamasulira mabuku a Genesis, Exodo, Numeri, Deuteronomo komanso Levitico. Timvesesane pano kunena kuti kalekale kunalibe buku la chizungu, Baibulo la chizungu. Ndiye William Tyndale ameneyu amamasulira Baibulo kuchokera ku Greek ndi kupita ku English. 1531 AD anamasuliranso buku la Yona. Nyamata ameneyu ndi amene anali woyamba kugwiritsa ntchito mawu oti Jehova kudzera mabuku ake. Timaona masiku ano komanso timamva abusa ena akutchula ndithu kumalalikira kunena kuti Jehova kapena Yehova pachichewa. Liwu limene lija amene aliyambisa ndi William Tyndale. Anthu ena ku England anayamba kutenga zomasulira zakezi ndi kumapita nazo ku Britain. Boma limati likaona linkawamanga komanso ena akachita tsoka ankawapha kwa otcha pamoto. Dziwani kuti Baibulo linali loletsedwa ku Britain monga muja kamuzubanda ankaletsera Animal Farm. Ngakhale ankaletsa, panali anthu ena ake amene ankawerenga mwa chinsinsi. King Henry atazindikira kuti buku lili kufala, anatuma asilikali
kuti apite ku Germany kukasaka mkulu ameneyo. Asilikali atapita kumeneko anakwanisa kumugwira ndipo mapeto ake anamunyonga pa khosi. Zimenezi zinachitika mchaka cha 1536 mdziko la Belgium. Mtembo wa Tyndale unaotchedwa pamoto ndi asilikali a King Henry ku Belgium komweko. Mnyamata ameneyu Tyndale anaphedwa chifukwa chomasulira Baibulo kuchoka ku Greek ndi kupita ku Chizungu. Mfumu ya ku Britain simafuna zimenezi ndipo chifukwa chake ananyonga pa khosi ndi kumotcha pamoto. King Henry VIII anali mkatolika komano ankafuna kuthesa banja ndi mkazi wake woyamba. Akatolika atamukaniza kutero, iyeyo anatuluka mpingo ndi kuyambisa mpingo wake umene masiku ano umatchedwa kuti Anglican Church. Timaona masiku ano abusa kuyambana ndi adikoni amatuluka ndi kuyambisa mpingo wawo. Ndi chifukwa masiku ano timaona mipingo wa Southern chakuti mipingo mamiliyoni zonsezi zimachitika chifukwa cha kusalolerana. King Henry ankafuna kuthesa banja ndi mkazi wake woyamba. Akatolika samalola kuthesa banja. Ndiye chimene anachita yeyu anangotuluka mpingo ndi kuyambisa mpingo wake umene umatchedwa kuti Church of England. Kwa panopa Church of England umatchedwa kuti Anglican Church. Patangotha miyezi yochepa atakhazikitsa tchalichi, Henry anauza wantchito wake Mr. Miles Coverdale kuti alembe Baibulo loti azigwiritsa ntchito ku tchalichi. Coverdale atalemba Baibulo limeneli, anthu ambiri aku Britain sanalikonde chifukwa limakondera komanso limafotokoza zambiri zabodza. Mchaka cha 1537 King Henry anathetsa Baibulo limeneli ndi anauza munthu wina Mr. John Rogers kuti amasule Baibulo kuchoka ku Hebrews ndi kupita ku English. Zimenezi zinatheka ndipo kunatuluka Baibulo lotchedwa Mateyu, pa Chingereza amalitcha kuti Matthew's Bible. Komabe King Henry sanakondwere ndi Baibulo limeneli chifukwa zolembedwa zina zimene zinayikidwa mmenemo zinali za malemu William Tyndale. Posakhalisa asilikali ake anamanga Mr. Rogers amene analemba buku limeneli ndipo anawapha powawotcha pamoto. 1539 AD King Henry pamodzi ndi Coverdale anapanga Baibulo limene limagwiritsidwa ntchito kutchalichi kwawo. Baibulo limeneli linkatchedwa kuti Great Bible, komabe anthu ambiri sanalikonde. King Henry atamwalira, Queen Mary ndi amene akhala mfumu. Iyeyo anali mkatolika ndipo ankadana kwambiri ndi maprotestanti. Posakhalisa anayamba kuwamanga, kuwapha, komanso ena amwayi anathawira ku Geneva kukabisala. Pamene anali ku Geneva exile, anthu amenewa anamasulira Baibulo mchingerezi pogwiritsa ntchito zolemba za malemu Tyndale. Pofika mchaka cha 1560 Baibulo latsopano linatuluka limene linkatchedwa kuti Geneva Bible. Queen Mary anamwalira around 1558 AD ndipo kunabwera Queen Elizabeth I. Koma nayenso ankadana kwambiri ndi Baibulo. Analamula kuti wina aliyense akapezeka kuwerenga Geneva Bible aziphedwa pomotcha pamoto. M'malo mwake iyeyo anapanga Baibulo lake limene linali lovomerezeka ku Britain. Baibulo limeneli linatuluka 1568 ndipo linkatchedwa kuti Bishop Bible. Patatha zaka zokwana 14 akugwiritsa ntchito Bishop Bible, anasintha ndi kubweretsa Baibulo la Katolika limene limatchedwa kuti Realms of New Testament. Baibulo limeneli lakhala likugwiritsidwa ntchito kufikira imfa yake. Atamwalira Queen Elizabeth I mchaka cha 1603 kunabwera King James VI. Iyeyu pamene amakhala mfumu anapeza dziko litagawanikana, kugawanikana chifukwa cha kuchuluka kwa mabaibulo. Ena ankagwiritsa ntchito Great Bible, anthu ena Geneva Bible, Bishop Bible, komanso akatolika ankagwiritsa ntchito Realms Bible.
ndiye pofuna kuyanjanisa dziko lonse, King James anakhazikitsa Commission of Inquiry. Analemba ntchito anthu okwana 50 kuti amasulire komanso kulemba Baibulo m'Chingerezi. Timaona ku Malawi kuno kukachitika china chake, President amakhazikitsa Commission of Inquiry kuti ifufuze. Ndiye King James 6 atangolowa pa mpando m'chaka cha 1603 adapeza dziko logawanikana kwambiri. Anthu amagwiritsa ntchito mabaibulo osiyanasiyana. Kunali Great Bible, Geneva Bible, Reams of New Testament Bible, komanso Bishop Bible. Ndiye iyeyu ankafuna kuti anthu azigwiritsa ntchito Bible limodzi. Ndiye anakhazikitsa Commission of Inquiry. Anatenga anthu osiyanasiyana ochokera kumene amakhulupirira mabaibulo. Anthu amene analipo 50. Ndipo anawuzidwa kuti amasulire komanso kulemba Baibulo latsopano. Pofika m'chaka cha 1611, Baibulo latsopano linatuluka ndipo linkatchedwa kuti King James Bible. Mfumu imeneyi inalamula kuti limeneyo ndi Baibulo lovomerezeka, andi mipingo yonse ya ku Britain iyenera kumagwiritsa ntchito. Panopa ngakhale mudapita pasika, buku limeneli Baibulo limeneli la King James limapezekabe. Lilipo ndiponso ndi limodzi mwa Baibulo otchuka kuno ku Malawi. Baibulo limeneli linabwera chifukwa cha mfumu ya ku England yotchedwa King James 6 ndimene akhazikitsa Commission of Inquiry ndi kulemba anthu 50 kuti amasulire komanso kulemba Baibulo limeneli. Ndi atalemba analipasa dzina kukhala King James Bible. Dziwani kuti mu nthawi imeneyi Britain inkalamulira maiko ambiri kuphatikizanso America, Canada komanso Africa. Mamishonari amene ankapita kukafalitsa uthenga wa Mulungu kumeneko ankagwiritsa ntchito King James Bible. Mwachitsanzo, David Livingstone atafika ku Nyasa 1859, I think 1859 anafika kuno ku Malawi. Otsatira anali mamishonari a UMCA University, achina Bishop Mackenzie, Bishop Toza. Kenaka around 1870s kunabwera Scottish missionaries, Livingstonia komanso Dutch Reformed Church. Mamishonari osewa ankagwiritsa ntchito King James Bible kulalikira uthenga. Ambiri mukhoza kumadabwa kuti nanga Baibulo kuti lisinthe kuchoka ku English ndikupita ku Chichewa zinayamba bwanji. Baibulo la Chichewa loyambirira linatuluka 1893. Amene anapanga anali mzungu wa Blantyre Mission, Mr. David Clement Scott. Iyeyu anamasulira Filipo, Aefeso ndi Akolose. Ndipo Manyasa ankagwiritsa ntchito mabuku amenewa ngati Bible. Chipangano chatsopano Chichewa version chinamasulidwa 1909 ndi mzungu wa Nkhoma Synod, Mr. William Malley. Bible lonse la Chichewa linamasulidwa ku Zambia m'chaka cha 1912. Amene anamasulira Bible limeneli ndi mtsamunda wina wotchedwa Mr. Johnson. Mwachidule ndikuwuzeni kuti iyeyu anangomasulira, komano Bible limeneli linayamba kugwiritsidwa ntchito 1922 ndipo linkatchedwa kuti buku lopatulika. Mu 1936 analipanga revise ngakhalenso 1966. Kupatula Bible limeneli, buku lopatulika kapena Holy Bible, palinso mabaibulo ena angapo achichewa amene samavomerezedwa ndi mipingo ina. Mwachitsanzo, amboni za Yehova ali ndi Bible lawo limene limatchedwa kuti Hebrew Scripture. Analimasulira 1961, komabe mipingo yambiri makamaka ya Protestant imakana kugwiritsa ntchito ponena kuti zambiri zimene zinanenedwa m'menemo ndi zopanda umboni. Akatolika alinso ndi Bible lawo, kwa mipingo ina makamaka ya Protestant simagwiritsa ntchito. Ambiri mwa mipingo imene ndakutchulira ngati Evangelical, Living Waters, CCP, Seventh Day ndi mipingo ina ambiri ya Protestant imakonda kugwiritsa ntchito King James Bible.